KSA Harokha Regional Committee atumpen KCKB asu atumaphan longle pota pi longle putha kachisong pon. Sonsi kedam tang ni phai ingkoi rapho KSA Harokha Regional Committee atum patir pi ponsi. Sontro ka puthak ningkang samse lapen ningkipong chipaklang pon. Lapen Phuluni Revenue Circle Office asai hemalong memorandum kipidam. Bangso kachisong ponang kok athi. KJKB asu aphan longle pota pipon longle pusi sodak pen chisong pon. Sontro ka putha kachisong pon laki. Number 1 land to non-tribal. Number 2 evict all the illegal settler. Number 3 evict immediately to all the agriculture. Number 4 stop playing politics with our land right. Number 5 eviction of PGR land no rest lapen. Number 6 abangke no land right to non-tribal patumi sontro kaputha kachisong ponang kok athi aprang penta kiche kibia suaphan longle pota pi longle pusi memorandum sitami pipiklo pusi pachini pon kiche suaphan longle pata ki piaret ke Phuluni Revenue Circle Office asai kamalong ke claim kida matumta ke chokte thetando pusi patumi Phuluni Revenue Circle Office asai hematheng nualong kachisong ahot sodak pen pachini pon lasi kebang jilang arni pen ki kiche ke bia suaphan longle pata kipi ing tonang po ing tonte pulote an sose chisong pon thulang pusi pachini pon lasi jok political party atum sitami longle philang pen ke politics pathu iri pusi patumi Phuluni Revenue Circle Office asai hem atheng nualong pen pachini pon halapu KSA Harokha Regional Committee Maipu Bodho terang pen kapachini ponalam theke bangso baidreli kachijeng ponang kok atheke kedam tang iroya prang Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang lapen EM barem mate Karbi lo Charlie asong along kong chunbang barem asok teronatum kaningje alama puthaksi ningkang samse lapen ningkipong chepaklang ponang kok lo pusi pachini pon lasi alang litum ke vote bank aphansi halabangso statement ki pichot lapen political party tenatum sitami longle philang lapen khayamen pen ke politics pathu I nangni pusi sodak pen pachini pon lapen kirang jilang arni lapuson I statement pipon bom lang pulote election ki thurji ke aphedalam lo alang litum amina ahemalongta chedo longle derji lapuson alam ningje ponberte pusi pachini pon Pini bangso kachisong ponang koki nilitum van lapen nilitum right aphan bangki chisong ponang kokpo lapen non tribal atumta amithang kilong nangji right do pulote nilitum ki pudunji right abe pusi KSA Harokha Regional Committee Maipu Bodho terang pen pachini pon ang tonalam KSA Harokha Regional Committee Maipu Bodho terang pherang kia bitung aphan kapachini ponalam thele arjupon lona denarong penili toma pherang ke arun terang nang kilo berta news report public TV Karbi Anglong kini la KSA Harokha Regional Committee ne pen memorandum banglong lo asida so kelong memorandum item concern authority item forward kuri propini masih di la secretary revenue secretary masih forward ko angke akola honorable CM sa parliament ini forward kuri ko sir silam do je nang tumke longle putha tulo te nang tum sai hem long si angton di claim kidam nang je sai hem lo tangke nang tum sai ki atum la printing mistake mate la printing error typing error kula so putha nang tum hen pen pilo lam ta pi Ate sai hem la nang tum ke duko ka sai hem la ko sumarong go dia asai hem galit ma la se la so typing error ko la so putha rat pan kilo lam ta ti la so bangke ko la kon la bangke la so bangke la no comment sa bangke English sorry la pen mo pen la kese atum kanengji do mane la nang litu ba asai hem ate la revenue fisalong me se duplicate longle pota ada nang klang rot ti ko la sabda nang litu mahen bang pilo duplicate pota bang jadi klang betul lah bang itu long wala apa wan ko te tumang la so bangke
ya report hai inquiry hai kuri pajat po angke tumrang necessary action kan to inform ko la bangke English dulu kode aji sudu. Non decimet da puluni hawal stane penangan non tribal atum pata kaisu dopik la si jong si with proof jong si nanu tum hanam paklang pen nanu tum hin pen chulo action enji so pata in kan pet jima mate la so FTC dui la pota kang kang kan la ko tu tum ko la bangke tumang ke pima sampai field report sampai tumang live po angke recording maka makalang masang tumang kali po kilang si tumang ucapan so Jun bang bari makahai usuk tero na tum kaning je alam aputhak si pinili tu kar bilo charlia song atum ning ki pung pa si pinil bang so asai kache song asai dengkong nang kok lo alang li tum statement na bang ke vote bank phansi alang li tum ke hala bang so statement ki picho la pe hala so long ni tum kar bilo charlia song pan ke aparti tin aphan sa me ka chuniri kang tung la lo nang li tum nilitum long le pelang long ri long pat he amen penalitum politics patu inang ne koba jongsi kibang jilang ani sitame alang litum la puson thai statement pi bom lang pulo tangte alang litum election ki thurji bangga philam lo alang litum mena a hem sitame alang litum chedolong le dajini tu rat thur pak ben alang litum aphan plung nang kokpo la penilitum kar bilo charlia song atu alam cake politician itu mason konani amai long lam ningji rampo pini kaningje belek penap kaningje belek ko bangkan ali tum nama thar dari lapen ili tum kar bilo charli asong ke non political asong pina alang litum pulo kar biang longor lo indigenous lapen mata alang litum kaningje bom hilonjia pu hala tum phanan ma ke 1951 aprang atum kewang atum phan bang ke longle pota piji pusipu lasi alang litum ko naron pesila bangso kaning jedam lo jongsi karbiang long jongsi siksidul iria pulo tangte non tribal tempat long le pota pilong le pulo tangte guna pesi indigenous kaduga welang litum beni jenala non tribal pulo tangte 1951 aprang lewang 1951 apit lewang tame non tribal lo ili tum karbi tum stame Mumbai long le karbi sitame karbi lo karbi yang long do chom tun dele karbi gali hala son thak si non tribal pulo tangte kewang pa prang kewang pa phi poi sap en dam long le apen isi kachini nanya kenang sodolang sik sidul area pulo tangte non tribal atum phan bang keli tum indigenous mate khilonjia mate khe barim pulitum hok ponun e jong se kenang sot pulo tangte litum ilitum akorte tribal akorte tum has bang silitum hokpon unchaji labangge siksidul alolong aronong ketok tando la sila bangso pini akechi songo bangke kapre non tribal atum nilitum kachi song dat penaning oinang ne hala bangso kachi song nang ko bangke nilitum bangke nilitum anwan apharman nilitum right apharman bangke nilitum da song nang kokpo la son thak alang litum non tribal tum sutame alang litum kilong nang yarat kachisong long litum jong dona thai we la pen kar biang long ke doa na khe tu comment tu si district ka hang long nang kachisong na dun ke thek long comment tu si atun ma state amu me nang kachisong dun inut bak phan thek long ma sitame air set plung set ev phik ki bunang kar biatum kachisong tame ale nang long dun ke bang so pu bang ke kar bilo charlia song ke mentune sitame hujun lape hala solong ning ke kang thulo pulo tangte mo hala bang so me cheteran lo pulo tangte angkang pi kar biang long hala so ke cheteran porban litum na pamer dunun edaji pini litum kar bilo charlia song regional wise pini pen ka song cheng bom lo hala bang so ka song lo nang litum chithirik re ma ni thoma prang sini litum reserve long po hala solong nang litum kar bilo charlia song abarim akai usuk teron la penon dobom kibom cm dr tuliram rong hang stame nang likip kedam tang ai statement ke chok che putha pini jong non ini thomang bong jong si nang labang so lam klar chi pipe pulo tang te nilitum kar bilo charlia song pen ke
La anso se indefinite penceng lok kaprek in sodak akachisong den sa menilitum deng ponang kokpo. Tangke nang litum la kese lah, rupan si nang litum singgung si kini nang litum la to memorandum nang tinggal dulu. Pininilitum bangke kar below Charlie Asong Harogha Regional Committee lok to tell nilitum 75 branch to labang so branch along pen